Mae rhaid ni lapio anreg mam, ti'n cofio? O, ie. Ti di prynu'r anreg, do? Do. O, nice, Sal. I matcho'r un arall sydd ei. Ei, cwestiwn i ti, Al. Sawl gwaith ti'n gallu plygu'r papur yna mewn hanner? Be? Loads. Edrych pa mor den yw e? Oce, de. Rwy'r rif i fi. Sa'n meddwl fydde di'n gallu neud e mwy na 10 gwaith. 10? Fi'n meddwl allan neud o leia 50. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na, so hwnna'n cyfri. 7 gwaith. Ie, wel, mae'r pisau yma yn amlwg yn rhy fach, yn dwi e? Mae angen un mwy o seis yna. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na, so hwnna'n cyfri chwaith. 7. Ie, wel, mae hwn yn rhy fach hefyd, yn dwi e? Fi'n gwybod, mae angen un super size. Swn nhw fel her i fi. Brwydr binners? Brwydr binners. Dilyn y fi. Wow! Oh, what a great Rhys! Mae'n enfawr! Barod yma frwydr? Barod. 3, 2, 1, bad! 1, 2, 1, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9. Now! Now. Hwna mor anodd. Pam sy'n ni'n gallu plygu e rhagor o weithiau? Wel, bod ni wedi plygu fe dwywaith yn fwy nag ein disgwyl, dyw e ddim yn ei gwahaniaeth beth yw maint y papur na pha mor den yw e. Bob tro ni'n plygu'r papur, ni'n dwblu I drwch e. Fi'n meddwl bod fi'n deall. Felly, ar ôl un plygiad, mae yna 2 haen. Wedyn, ar ôl plygiad arall, sy'n lan I 4 haen. Wedyn 8, 16. Faint o heine sy'n yna ar ôl 9 plygiadau? 512. Waw, mas gret, Rhys. Diolch, Al. A sa ti wedi taro dy darged I o 50 plygiad, bydde trwch o papur yn fwy na'r pellter i'r lleiad. Waw, cool! O, gan I trio to, de? Fi'n dod, lleiad!